Í þessu vídeo þá ætlum við að skoða úrtaksdreifingu og meginmarkgildi setninguna. Við getum hugsað okkur að við séum hérna með þýði. Hérna í þessum hatti sé einhvers konar þýði, til dæmis miðar með tölum. Og svo hugsum við okkur það að við tökum mörg úrtök. Tökum hérna úrtak og úrtak og fullt af úrtökum. Og fyrir hvert úrtak þá reiknum við meðaltal. Og við ætlum að skoða hvernig meðaltölin, hvers konar dreifingu við fáum á meðaltölunum. Dreifingin á meðaltölunum, hún kallast úrtaksdreifing. Það er að segja úrtaksdreifing meðaltala. Og það sem að meginmarkgildi setningin segir er það að ef að úrtökin eru af stærðinni n stærra en 30, það er að segja hverju úrtaki séu 30 eða fleiri. Í hvert skipti við höfum tekið 30 miða úr hattinum og svo aftur 30 miða og aftur 30 miða. Ef að við erum með n stærra en 30, þá er það þannig að úrtaksmeðaltölin, dreifing þeirra, er normaldreifing. Þannig að dreifingin, ef hún er teiknuð hérna fyrir neðan, dreifingin á meðaltölunum er normaldreifing. Og þessi normaldreifing, hún hefur meðaltalið mu sem er sama og meðaltal þýðisins og hún hefur staðalfrávik sigma deilt með kvadratrót af n. Það er að segja staðalfrávikið á úrtaksdreifingunni er sama og staðalfrávik þýðis deilt með kvadratrót af fjöldanum í úrtakinu. Og eitt af því sem er athyglisvert er það að svo lengi sem að úrtökin okkar eru með 30 eða fleiri í úrtaki, 30 stök eða fleiri, að það skiptir engu máli hvers konar dreifing er á þýðinu, að dreifingin á úrtaksmeðaltölum, hún verður normaldreifð. Svo er það hins vegar þannig að ef við vitum að þýðið er normaldreift með, segjum, meðaltal mu og staðalfrávik sigma, þá verður úrtaksdreifing meðaltala normaldreifing með meðaltal mu og staðalfrávikið er sem sagt sama og staðalfrávik þýðis deilt með rót kvadratrót n. Og þá er engin krafa að við séum með 30 eða fleiri í úrtaki. Þannig ef við erum með þýði sem er normaldreift, þá verður dreifing úrtaksmeðaltala normaldreifð, jafnvel þótt við séum ekki með 30 í úrtaki. Nú kosturum við það að úrtaksmeðaltölin sé með dreifingu sem er normaldreifing. Kosturinn er sá að það þýðir að þegar við erum að reikna svona dæmi, þá getum við notað normaldreifinguna og til dæmis staðalgildi og farið inn í setatöflu
hérna og fundið út hversu stór hluti hérna undir normal kúrfunni. Þannig að það gerir ýmsa útreikninga þægilega. Takk fyrir.